Nggih. Sekarang ada tepuk tangan, jarang ulah kedis di umur. Nah, kemarin semangat berarti sehat sareng sami. Nggih, astungkara sehat. Nunas ica sareng sami. Harus kejenggitan ragane. Pengiat sehat tepuk tangan. Magenep kurenan tiang pas liwat tepuk tangan ke bungutnya bujuh. Ya wah lah kurenannya ibu-ibu jadi tepuk tiang pas sing cukup skincare limang kali gitu. Kurenan tiang pun ratuh potongannya gede kulitnya selem. Ya naliang cara ulung di Belantih, ulung buku katih. Tiang ngaukin kurenan ca bahasa jani, mah, mah. Kurenan tiang itu si papah. Papah, papah topok. Tiang topok, ulung tiang murah dan. Bangkung tiang Dewi dan. Dongan adan bangkung kan kurenan. Kurenan tiang Nyoman Jebek dan. Ini kelahiran tahun 60, mula kita, lo bungut mapepelan di topok adan. Kurenan tiang, pais nih kira mensakan wantil ini kadang. Yen ada angin puting beliung, jadi sing idang makeber kurenan. Saya berak-berak, bah gigis, meno keber ya kurenan tiang, don. Oh. Mama, bin mani odalan di pura, Mak. Yen adi leh lakang adi. Kulit selem bedike nya nganggon keli. Ya gua apa muane ji keli, zaman pido keli ada nih. Jani skincare ada nih. Keli jangan kulit selem jangan keli, kayaknya jadi bedudo ulung di tepung itu, Buk. Berjalan ke pura, pura joh. Weh, Mak, ke pura joh, abang ibune payung kadang. Wah, ya kena sinar matahari. Pesu peluh. Cara jalan Dewa Ruci simpang siur boleh. Meslet ane kena peluh jak putih selem ilang. Meh ne mari. Tapi bunda mak ben mani kebaya mak harus berpikir kulit selem lebih kebayane alusan anggo. Masing lek atin papah. Papah artis Bali. Ajak kurenan, weh, terpaksa johin tiang masing gugu no. Ke pura biasanya bok mau pusungan tuh bungut nih mau pusungan. Urin bener-bener iraga pelih. Tiang sing bani sangat urin kurenan kan karena gitu yang tiang bani tiang apa kidih itu. Oh, karena yo liang iraga liang. Urin mak mani kulit selem pilih nganggon kebaya, weh, jag nyemak kebaya kuning aku. Berpikir nih jani ada bukan ngwaliak sekan maruka di pura pok-pok urin ya kurenan kulit selem nganggon kebaya kuning ya kene dong. Jag cara lele mau basuh kunyit. Iya. Nggih, ida dane sareng sami judul drama niki nuturang kurenan gelah. Makurenan timpal nuturang pangsa ke bungut ini. Jadi bebenah-benah ngomong bisa pelih, kalingan pelih ngomong. Tapi nunas ica sareng sami dumadak kurenan tiang sehat. Walaupun gede gitu nak cintanya setengah mati gitu ya. Kita seorang suami mangkin nunas ica sareng sami. Wah. Sing mau balik ya ada mai. Ya ada mai bani nuturang sih gebuk-gebuk. Orang tiang pekidih bukan. Ini bagaimana di pekidih? Sangat sing bani sing ngomong ampura sareng sami. Yen kurenan tiang musim cara jani ini penting ngajak kurenan lu. Tunas icang sareng sami, doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang laki-laki. Makanya jangan coba-coba berani kepada seorang istri. Di mana istri di seorang wanita dilecehkan terjadi kehancuran. Perang Mahabharata. Coba Drupadi lalu ngeno ke Dususana. Sing telah-telah kain di Drupadi. Napi mawinan sing telah-telah? Karena Drupadi malangan kain toko Nyoman. Oh, pada ada di toko Nyoman kan tuh. Ini kemawinan terjadi perang Mahabharata karena Drupadi lalu ngono. Ramayana. Rahwana nyulik Sita. Adi Sita sulika. Karena Rahwana segala gain lenan bin. Yen ugan te kurenan tiange, aduh bisa kurenan tiange culuk aja Rahwana. Mawinan doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang suami. Nunas ica sareng sami bapak-bapak sami. Mangkin sampunang abesik ngalih kurenan. Karena, ampun. Ini ngajahin ngalih selingkuhan ya. Karena doa seorang istri kan 10 kali lipat. Ngelah kurenan besik 10 kali lipat, pang ngalih raga doa 110 ngalih kurenan. Yén mara besik ngelah kurenan is one. Yén ba dadua is two. Yén ba telu is three. Nah, makanya telu kali kurenan ibu-ibu nya aja kau ini istri nyak makipekan. Istriku kasar nyak makipekan pada ini siap untuk dimadu. Harus mama, sayang, bu, itu ceritane. Ini makelo nih waktunya pediksan nih. Iya kayak niki alih nggih. Yén mangkin drama nak melo kéné, yén pengeluk makenyak dék terus lawak alih nggih. Hubungi tiang www.topok.com.sugih.ngadegai. Pasti kok kedék yang makejang ingetang mayah nggih. Nggih. Dia ajak ditimpal nyamur ini numparakan di pejalakan. Boleh. Eh, kurenan ciné jak ci ngorta. Hah? Tapi cang ci sing seluung cang nasib cang jani pada tumbén maresan tepuk cang. Temen lama cang dulu pidan di SMA ketemu, ternyata ia punya rasa cinta kén cang. Wéh, gobo cara bikul buglik ya. Cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat, dan cicing merasa coklat. Ada. Cinta. Mani de di warung ada coklat. Kenapa? Tai cicing gantung-gantung. Tuh, tawang ci. Mungkin. Set. Apa, Ciman? Iya, surat. Surat apa? Cinta. Zaman now ci nganggon surat cinta. Jadi nak bo nganggon HP. Ci nawang ku temen cang itu kan sing ngaba HP, surat cang bang. Ini surat cinta. Surat cinta. Wih, sombong ci. Cang sing man surat cinta. Man? Cang dadi sayo di Banjar. Sinoman. Sinoman, begitu. Indonesia ada mau belanja gimana? Begitu kikir tuh. Perado wali. Menapa man ci? Surat pedagangan banten, Bang. Dah sing gaé bakat ci tu surat pedagangan banten gaé tepuk ci. Ya, sedangkan surat cinta karena perasaan rasa seorang wanita dengan seorang cowok itulah yang akan berbunga-bunga dalam hal cinta. Ah, misi berbunga-bunga. Hah? Irenon beliang ci pas bunga, Bang, itu. Cinta, coba, Pak, beli bang bu surat cang. Cang, man. Jero Indonesia cang. Cuma ini nggak pamit di ini langsung, cang. Gitu. Ke Peken Gianyar. Gaé itu, man. Tapi gaé sebagai warga yang baik, tak mengikuti apapun yang diperintahkan oleh Jero Indonesia. Nah, betul kan cang surat cinta. Nah, surat pedagangan surat cang. Nah. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan Jero Indonesia cang icén. Cang temen cang SMA kemarin. Nah. Beli golek bagus koban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem. Maksud ci kéngkén? Hah? Kéngkén maksud ci? Eh, adi nak konang maksud? Cang surat cinta nih. Eh, cang maca surat pedagangan banten, cang dadi sinoman Jero Indonesia ngicén. Apa hubungan cang maca surat cang? Nengeng matan ci. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan. Doh, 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 doh. Beli golek manis kenyem beliné cara. Lunak kanto wali. Masam baik. Jadi lunak kanto wali. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan. Beli golek lebuh ukudan beliné cara. Sumati lindung jubel. Adi kemul. Cang maca surat cang, ci maca surat ini apa hubungannya? Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan. Beli golek tekeh ukudan beliné cara. Ting jelepung katik sate. Si mula adi cang surat cang apa si kemo? Iya, ngapa? Coba ulang. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagangan banten bahan-bahan. Cang mau baca surat cangé. Jadi apa sih? Jadi sinoman. Cang temen cang, man. Nah. Beli golek bagus koban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem, kok. Adi bisa apa hubungannya surat cinta cang kuluk bang bungkem? Apa? Hubungannya? Jangan baca surat cangé. Dulu lah. Pok, kéné, kéné carané nah. Iya. Pang sing ci liu nyemak gaé, ci kan ngelah kelian ciné, cang dadi sinoman nah. Oké, cang nyemak gaé ciné, ci maca surat cinta cang. Binjep cang mau belanja ke peken. Satu gaé cang masih masalah cang. Nah, gue kerja sama yang baik. Oh, pang taén dadi kuluk lambungkem. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok bagus goban beliné sing cara kucit kuluk bang bungkem. Kénkén maksudné di tepuk tangan ini nih. Ah, kagak jadi wage mau maju. Nah, nah, jumunin, jumunin. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok manis kenyem beliné sing cara lunak kanta wali. Nah, tetep manis lah. Eh, pasti nunggu ya. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok lumuh ukudan beliné sing cara sumati lindung jubeng. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok tegeh ukudan beliné sing cara ding jelepung katik saté ada di sisi. Eh, itu ada di sisi. Ada di sisi. Kamu aja dua ge cang badilah dah uluk-uluk sih. Oke, itu. Biasanya lah ini kan profesor. Profesor. Cang proposal ada. Proposal. Eh, surat cinta cang ini sih kadang biasaan gitu. Surat pedagingan banten. Surat, ini surat pedagingan. Pak. Ayo baca surat. Sing. Tapi ci kan sing nawang. Oh. Temen cang né ketemu mari tuh kadang ci wajahnya tawang ci. Eh, iya. Cantik. Cantik. Manis. Manis. Makenyem. Ih, kenyem nih temen cang. Yén makenyem cewek tuh pasti giginé nah. Pasti. Yén ada cewek gigi gingsul di kanan, luung tuh. Yén ada nak lo gingsulné di kanan, oh, itu seorang wanita penyayang akan anaknya. Tepuk tangan yang gingsul di kanan, penyayang kata. Yén ada cewek gingsul di kiri, penyayang akan keluarganya. Oh. Yén ada cewek gingsul kanan, kiri, depan, belakang. Yén ada nak lo gingsulnya kanan, kiri, muka, belakang, tesan juang. Again. Celuluk ada. Kita main-main lakon sini. Habis jatuh cewek dari celuluk. Pergi gitu kanan kiri. Tapi kan kéné, Pak. Again. Ini, man, tadi pentas drama gong. Oh. Sebenarnya ci nak viral, ci gelem uli Bangli, tapi Bangli kaja kan di belakangnya A. A. Tapi itulah sebuah bahasa. Oh. Dengan perbedaan Bhinneka Tunggal Ika, jadi ada sebuah perbedaan. Benar. Cara nak di Bali kaja A, yang di Jawa O. Ya, di Bali A akhirnya. Di Jawa. Di Jawa O akhirnya. Oh, oh. Coba. Surabaya. Surabaya. O. Jawa. Arjuna. Arjuna. O. O. Bimasena. Bimasena. O. Jawa. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Eh, adi menyuang. Menyanyi tetap menyanyi. Cai beler. Eh? Ada di, oh, cing orang menyanyi, orang kita tetap yang menyonyo. Ini, Bang. Oke. Tidak aku itu nih jadi. Ah. Memarakan dini. Dipenjarakan. Aduh, malah itu tuh ampun. Oh. Demen matajeng. Patut. Berjudi itu kesenangan. Oh. Apa pun itu dua orang kalau gelem-geleman. Sakan cokornya kayak jadi kena stroke. Udah kena taji tuh. Memargi kan ke gereja, gereja. Oh. Tapi nak ragu parekan sih, oh, tetep parekan sedatu parek ngiring Ida Anaké Agung. Mesti adi goban cini kini nak kingkin unduk ini. Hah? Adi jadi sebang cini. Stres, ya? Adi stres. Coba cing nahan. Kéngkén. Buat lu bulan. Lu bulan. Sing taén icén nunas jinah ke Dwagung. Ida Dwagung taén ngraos. Kéngkén. Oh, cia bulan. Bancang nunas jinah ci 3 juta. Begitu 3 bulan sebenarnya. 3 bulan sing icén nunas jinah 9 juta. Oh, 9 juta. Bener. Deh. Oh. Kéné. Sing cini ngorta. Sing. Sing ngorta. Sing. Seket cini ngorta. Sing. Cang taruh ya man ngorta. Aduh. Bang tawang cibok. Yén. Udah. Oh, bulan 3 juta. 3 juta. Yén 3 bulan. 9 juta. Amonto janji Ida Anaké Agung mapicukin cang kayang jani sing ada coba to. Bang tawang ci. Ida Dwagung numbas sepéda, lampuné mati memeteng. Bus itu. Hah? Nyakitang utang né bus. Dwagung ampun nuk sampai. Aduh. Hah? Boleh jangan itu. Aduh. Dwagung bus itu. Aduh. Jangan ngomong. Aduh, jadi kayak gini. Aduh, kayak jalan. Coba tinggal dia aja. Lah, parekan dadua senada menapul. I Topok ngajak dija jlemané. Yan monto tegas urin ngumbah kordéné di gedongan ja kayang ka jani sing ada. Nah, kalau ingetang, jani kelantur, kalintih, kasal banyak nak, kemplung tesé. Ijo, Dwagung. Hah? Orang cak. Di gedongan benak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, lah, lah. Sing ada. Sing orang Ida Dwagung séda. Pasti atmané. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena macam ngingetin. Cokorné kena taji itu. Dwagung. Aduh, bukan di. Andi séda Ratu nu bekel utang kén titiang. Atmané ka raja ngomong. Ingetang, ingetang séda kan, utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngebuakin nas, nah? Hah? Atmané ngebuakin nas? Oh. Gitu. Iya, iraga ngomong jak atma. Hah? Aduh, cara sang sunan. Eh, kita atma. Nduk, kalang, yén ada atma pang sing pang takut atmané kerasang munyi. Betul. Oh. Woi! Masih siap-siap atmané. Yén kéné unduké kanti ba di dalam puri, aduh. Nu tetep bé pidan nu mitis mai ka mercapada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing idup. Awak, awak. Woi. Pokok nas lengas, yé. Naé, lo ngaluh penting ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajak kéto. Héi, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin. Ijo ciné ngaut to. Boleh tu. Aduh, udah kijang tikung. Wéh, nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang, bungut ciné, makisud bungut ciné ka gitar ciné, Mang. Wéh, adi bani ci ngorang gelah ba séda kéné durung né. Sira kita lagi séda. Nyaman ciné lu, apa? Ci beli, ci main, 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 main. Iki Hah? Tadi sing kan yang mangkin. Nah, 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 nah. Wau, itu. Hongkong mekengan. Iki gaji. 9 juta. 9 juta. Kéngkén unduk nanti badi ci orang lah situ. Niki pun orang tu. Ini orang. Dwagung séda nyukadang otang. Ci ngelah kuping, melah kuping ci cang orang, Po. Ida Dwagung numbas sepéda lampuné mati mameteng. Adi suba séda basang mat ketawa sama kéntang tau lagi lain sih. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng pang ci nawang. Cek sagatan suba séda nyungkanang weteng. Koping, koping, koping. Oréng koping. Berarti mémén di tiang aja dan bapak di tiang beli. Eh, beli. Mémén cai bangsa Inggris. Oh. Bapan cai bangsa Cina. Alah dini. Ini lekad panakné bangsa Mongolia. Mongolia. Bongol-bongolan. Kakak cang oréng kinci, oh. Di jadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngorta, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Oh, dikasih dua zaman sini orang pedéwékan sini. Ada nak kalau sekarang kadang biasa. Wéh, tapi lu, ci jangan enak-enak deh. Ini orang gelah nih, umah orang ini, umah, umah, umah. Wah, panting orang ini. Panting mau? Au. Au. Eh, baru nih Bangli, oh. Jangan cara jelema uling Bangli. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Iki, oh. Kan utang aduh tidak bayar tuh. Utang apa tak iki? 9 juta tuh. Wéh, Pok. Eh? Nah, inget-inget aja panciné. Hah? Di petang dina, eh? Ci ngotonin panak ciné, eh? 10 juta ci nuang gajih uli gelah, lunas gajih ke gelah, eh? Berarti lebihan istilahnya ben 1 juta, dia ulang juta, baru dah pas. Di petang dina, oh. Ulian icén numun di tiang jinah 9 juta. Ulian di tiang jinah ratuné ben 1 juta. Eh, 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 kéné carané. Tapi, tapi, tapi. Oh. Né besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 4 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. 7 juta. 9 juta, 10 juta. Né 10 juta, pés né, pés né 10 juta. Ah, 10 juta. Oh, jadi ulian ini 1 juta. 1 juta ulian. Ulian. Oh, punya pas nih. Pas. Pas, ben 9 juta mai beli jam pas kan. Oke, puniki Ratu. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicén i toko gaji ngebulan 3 juta kali 3, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, balik bos kita bang ulian, kénten, bener tuh. Bu, bu, bang, bu, nih, besik juta, 2 juta, 3 juta, enam pitu kutus sia dasa, dasa juta. Eh? Jadi ulian pés gelah 1 juta. Iki ulian 1 juta. Oh, 1 juta. Kalau lunas 9 juta, Bu. Ulian lunas 9 juta gitu. Oh, Bu, Bu, Bu. Mai apa bisa diapa lu? Oh, Bu. Kamu kan bisa dumun. Berarti dia 9 juta. Mas, aja anggap dina pun bang dumun toko 9 juta. Ini 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin ulian di dia 1 juta. 1 juta. Ah. Kenapa ningas? Adi ben apa sih kebo 1 juta? Mana lima dia aja gitu. Berarti kan ulian kan 1 juta tuh. Kenapa ulian dia? Eh, ingas aja. Nah, nah, ingasan, Bu, ingasan. Ya, ya. Cek, cek, asal, asal gua ketemu, cek, cek, lu, cek, rada, gitu, tuh. Kewalo tisa. Ayo, napi lu? Iya, nang belakang tajen. Iya. Tajen. Iya. Dinoné jani, ada tajen di Bensinah ramé, tajen kerak. Iya. Jadi, ajak Adi-adi. Adi-adi. Oh, nah, Adi-adi. Adi-adi. Benar. Begitu, Adi-adi, ajak ya matajen. Benar. Oh, payasin yo. Oke. Ya. Begitu, begitu. Begitu, begitu, begitu. Oké. Nih, Déwa Ratu. Manis pisan tuh, punya Palungguh Cokor Déwa. Begitu? Potongan yang Yang potongan Palungguh Cokor Déwa, rara mriki. Yang nyamin pada tuh. Bangkiang rengkiang. Ajakang bondone megah. Ajakang bondol megah. Ajakang bondol ayu. Ayo, Wati, tuh. Jak, ijo rerahanan boleh, ya, nomor niki. Kenyang manis, bangkiang rengkiang, ajakang bondol ayu. Nih, Déwa Ratu, jalika ayu pisan, Palungguh Cokor Déwa. Ah, dah, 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 dah. Ngajum jani, dah. Nyang ngalih jani ngajum. Pasti ada dagingnya. Inggih, inggih. Lagi apa nih? Lagi gini. Tapi mantu setia sengken tika sampun tu. Lagi panak lu? Inggih. Panak miang nika apa tu? Pis miang. Inggih, inggih, jati tu, jati. Wéh, lu budar. Inggih. Nyidot lah pis. Inggih, jati udah tu. Yén nyidot ngelah pis, nah, yén nyidot ngelah pis, melajah ngigel. Hah? Melajah ngigel, ya? Oh, yén berdua ngigel, dadi guru tari. Yén udah dadi guru tari, man buci pis. Oh, kénten. Yén dados guru tari, boleh jina. Ah. Ampun, kénten. Oh, gumi Bali ini kalau tak ke dura negara, kada naik. Turis-turisé mai ke Bali, apa kadén ngalih, heh? Napi tu rereh? Kesenian lan kebudayaan Bali. Saya wakti tu, saya wakti ni. Seni tari, seni tabuh, seni kerawitan, seni drama. Oh, nyaman dini, bo dini, bo inai namanya. Ring Bali tu. Ah? Inggih. Duh, duh, duh. Duh, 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 duh. Wah. Udah, oleh, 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 penabuhé dong. Bo pangus, pangus. Pangus. Oh. Udang né nyetotang. Mapucuk bang. Ané saréné kenyir. Ni Déwa Ratu. Oh, rén amelin jani naon. Saya bagi Ratu Bagong Istri, titiang nyedot pisan tu melajah ngigel. Dan melajah ngigel apa nih? Yang sekali mangkin titiang nak ni lemuh-lemuh tu. Apa? Kenapi titiang melajah ngigel oleg tu. Oleg? Nggih. Alah. Nggih, ampun kénten oleg, Bu, oleg, oleg. Napa? Oleg. Niki wau udah pacet pisan niki Ratu, nggih. Aduh, mati lo buta, pedawa, potongan cara batu ditu, ayang. Aduh, tiang truk tronton, tapi truk olan niki tiang, aduh. Bang tiang sakit pisan, aduh, Ratu Istri. Aduh, aduh, cocok nih kalau oleh. Cocok nih kalau oleh, itu kayaknya oleh-oleh, cari siap orang. Yan potongan puniki sakadi Palungguh Cokor Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, Bu. Pada nubuan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oke, boleh. Adi ulian manuk rawa, si Unyil. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil? Nggih. Main makan loh. Oh. Nggih. Ya gaduh, pang anu kok kene, pang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sih nih. Apa? Broiler. Ya ada anak ini. Wah. Masa ini section gelahnya orang broiler? Udah ya? Oh, ini sing broiler. Hah? Kenapa? Amburudu. Kedebong majemuk. Apa nih? Moglong buin lemu. Iya, wah. Iya, ini len. Apa? Kedebong metektek. Apa tuh? Bang Celeng, klekotok. Si sing nawang. Itu yang sedang terkenal di, yang viral di medsos. Besok kita nanti sareng sami lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Indonesia lagi. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, cibi. Aku ini cara dulu. Cara dulu. Dulu lagi dua ibur, bang, bang senyumnya bang. Amburan, gue ratu, cari jet siap yang mau meju bibir. Dok. Mama, ini tuh jadi. Nah, nah, ya, ya. Siapa yang gendong lagi main gendong coba. Kan gendong. Ini kermaluang, kermaluang jit nih. Ini lagu kan baru. Nang endah, Paman. Ibur naik ke ibur. Ibur, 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 ibur. Oh. Masih nguel deh terus ibur. Agak sincang lah panak. Jadi, tuli kesabaran. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Ya cah lah kurenan kene sing banyakan jumah sih. Liang si nasi. Si? Men? Terus lah bahas lu. Beli nasi, Win, beli nasi. Lanjutan aku. Kurenan cai gedenan kene. Pane iki nemen pasang ya udah. Deh, ane di Malun ini cenik nih. Ya kurenan cai 5 kilo, batne aneh sama. 5 kilo. Nika yang anu, yang ratang yang 5 kilo gedeane. Yo nak itu urusan pisaga ngelane. Oh gitu. Oh, iya. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Saja tiwas dewek beli sing ngelah umah. Reraman adi adot ngelah mantu sugih. Sing terima mantu tiwas cara beli. Kamu suba ne jani adi magedi. Tepang suba dewek beli menyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu umah matingkat. Cara sesenggake pancoran malah batu. Apa man masih tres-tres, tres-tresane. Disubane adi ngojog anak sugih. Disubane adi ngojog anak sugih. Konden karuan adi lakar nemu bagia. Dapat suba dewek beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mengalih somah. Pantes moga pelaman adi beli putus. Beli nu nyidang ngalih. loh. Woi. Sepan, sepan. Apa wis kedeng-kedukin tuh? Udah nulungin tuh. Nulungin ke? Ora, re, ora, re, ora, re, ora, re, ora, re. Setentong sekop hemer, sentong sekop hemer. Anak kemudian tuh. Ngaduk kang luluh. Dong, dong, jangan sakit. Aduh. Kang luluh. Gogong Putra, mangkin yadi sampun ketemu puniki, Du. Aduh. Eh, nang sing masin. Oh, arin gelahé cegek. Potongan melah. Nggih. Ini saya ajak ketajem. Masih menang. Ganti. Potongan yari, Du. Oh. Wih, acekel gunung dream, Du. Ganti bagian itu. Oh. Wajah you can see. Yang ini, ini, Bang, oh, jangan bobotohe. Nah, itu aduh, dah, pasti menang. Adi, ati sayang I Déwa, beli teka mai sing ada lén, mula lakar ngajak I Déwa kemu ka bencingan matajeng. Sawiréh ditu di bencingan ada tajeng kerak, tajeng ramé. Kan pandai ngalang kasep, mai Adi, wéh. Bang, Bang, Bang. Mangkin tiang ngiringang udah, Bang. Jangan, Bos. Ada setan tuh. Tapi mesti Déwa prajani sing ngiringang aé kan Déwa. Ya Agung, wénten raosé Ibu Agung, tiang ring rahina mangkin ten dados kija-kija ya Agung. Adi, dong ngrunguang raosé Ibu Agung, Ibu Agung nabuh lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, ngudiang sing dadi. Wéh, Adi. Wah. Wéh, lah, wah. Pan, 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 tiang ngiring, ngiring banget dan percaya, lurus. Ngiring, mangkin Ibu Agung, mangkin. Sampun punika, sama punika, kalian bisa jadi benar itu, Bapak Pianu. Nah, ini cocok. Tapi sana masih Aduh, iwang-iwang, aduh. Tapi sana masih. Asal aja apa saja. Ibu. Ada pejalan si Unyil. Cening bagus. Ini tiang, Bu. Kita masih cening ayu, putran ibu sayang, nak ibu kayak gini. Tong ngudiang gerada geruduk buka kéné di jalan. Anak ada apa? Aku sujak aja. Niki, Bu. I Adi, tumbén jani ajak titiang ka tajeng, jang nadak sara ipun ten nyak ngiringang titiang. Yén kénkén badan undukné, Bu. Yén mangkin titiang matajeng ten ngajak I Adi, sinah kalah titiang pun, Bu. Ya pasti kalah titiang, Bu. Ah, Ibu. Dadi, Bu. Kan Ibu nih kan jangan ada kija-kija, nggak ada mati. Tiang kan ngiringang raos ipun, nah, itu ada paksa, nah, harus jadi Agung, Bu. Saja kéto Paman Topok. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, Pok. Jangan lo lah bungut ini ibu, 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 ibu kan ibu gelahé. Wéh, yén cai dot ibu, ibu gelahé, pidan di puri nak kadang iban dini. Sampun tu di tiang di puri lengkap tu. Puri apa? Puri Raharja tu. Eh, Pok. Kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang waké ngomong. Nggih. Bin mani yang ibu tadi. Eh! Ibu yang ibu, ibu nyangin, ibu nyangin dong yang ibu. Oh, iya, yang ibu sih melingnya di. Hei! Bapak. Ya, Ru. Boleh. Nyajang sandang di parekan, engkén? Selédang suba adakan golék gelah pang malinggih ditu di rong telu dadi yang ibu kéto. Welang purun kén ibu nyai, ibu nyai, welang purun né. Parekan sing bisa matur. Purun. Yén dingeh kapinan panjak-panjak gelah di Dago Puri, ci kuda lak atin gelahé. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan dini di puri. Anutang ibané, sesana manut linggih, linggih manut sesana, kéto antesné cai matur. Kénkén cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat, kénkén benehné cai ngraos ngajak nyama braya-braya wargi dini di Dago Puri. Pang sing sangkaning cai makadadua, rered kori baraké dini di Puri Pejarakan tawang. Ampura, Ratu. kéto. Bin, yang bin. Bin, yang bin. Pragat ngitungang matajen. Yén sesai-sai buka kéné palaksanan i déwané, bin pidan i déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bin besikné, yén ada panjak i déwané, nunas pamargi ngelah ia wicara di jaba puri, i déwa dadi sang aurat, ina ban i déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak i déwané, yén kakéné déwa sing nyak mraja mréwék, yén kakéné. Ul, ul, wé naon ibuné, ul, ul. Ini ibuné. Kan ini ngomong. Oh, ini, ini. Makas kéné, Céné. Diolas piring angsan baos ibuné. Doja sesai-sainé. Acepok pinda gugu dek raos ibuné. Melajah i déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buin lakar ngisiang gumi bin mani puan. Nah, utang baos ibuné né jani sing dadi. Apan ada suala patra. Paunukan pangelamar. Nih, pinaka arin i déwané kalamar uli Puri Kauripan. Jadi kau ngambil lu. Wah, bener. Ada lu. Aduh, masih ngangguang. Aduh, ngangguang. Ada ngangguang kéngkén putran gelah nih. Iya. Macam berarti aduh. Bener. Wah, kayak tuh pasti. Kéngkén. Napah banjar ngundang céléng. Pasti. Kok badeng, kok badeng? Iya, lu. Napah céléng ngundang banjar. Itu apa maksudnya? Déwa suud malu matajen, dia malu déwa matajen. Sayagang malu nyén nawang bin mani atau bin puan rauh panglamaris, iraga suba sayaga nami. Nggih. Nggih, nggih, sapa-sapa ditu. Oh, dia lu. Jani kéné, yang suud lah matajen mulai jani. Betul. Siapa yang mau ada kisah kan mau gocek? Jangan lebar. Lebar. Ini kurang anaknya. Yang tampak. Nggih. Anggén Karangasem, anggén Komoh, anggén Lawar Plek. Satya Dewi Ayu. Nggih. Apan suba kéto, mapayas, mayas, pada déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh, iya, Bu. Masih topo? Iya, Bu. Saya ada yang lihat. Iya, Bu, iya, iya, Bu. Iya, iya, iya. Terus, terus. Bang, ida dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Bang taén ngaé komoh. Komoh. Jagainang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangan ini pang nyilem di komoh. Yo, pinaka guru ratu luwih. Lan, lan. Ya. Awak titiang ring inggih Palungguh Kor Déwa kadi mangkin. Tan bina sakadi kawéntenan Ida Sang Hyang Surya kalamaning antuk méga. Mawasana ucem swabawan déwé, napi menawi ta wénten suksekel ring sajeroning pikayun, durus nika Hyang ring titiang mangda titiang tatas uning ring daging kayun Kor Déwa Ratu Bodong Lingsir. Paman Anom, nang kena-kenaan. Putran gelah, sawatara ada suud lumuran jani, ningalin puri. Kéwala kayang kajani dadi kondén mawali. Patut kadi kayun Palungguh Kor Déwa. Rasa sampun lintangan ring tigang sasih, Ida Déwa Agung Putra durung wénten wali tangkil mriki ka puri. Sané mangkin sapunapi antuk mapikayun. Titiang taler mamanah ajerih ring kawéntenan pamargin Ida Yana. Réhning titiang kantun inget sapunapi atur pangabih druéipun I Agung. Sira uning kawéntenanipun ring Eka Winaya nyengkalen Ida Yana kadi asapunika yén pamanah antuk titiang durus Kor Déwa mapikayun. Kadong kelangan yen putrang doa. Liwat pamargin terang gelah. Kéngkén dané panadé. Paman, sang keneh-keneh. Mas Nugra, adi mangkin titiang nanginin Kordéwa sampun matangi. Yén kantun meneng raris ring puri nénten ten puri kawéntenan pamargin anak, menawi kawéntenan Idané. Mangguh sengkala, mangguh kasinangkaonan irika ring tengahing margi sapuniki antuk. Ngiring sané mangkin matilar saking purian, durung tut pamargin Ida Anak titiang ngiring pamargin Kordéwa. Nah, yén kéto lan, pang digelis, pang sida ketemu anaké buka. Dumugi wénten pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi durus titiang. Nah, yén kéto lan. Inggih durus. Puri ngampang. Aksamayang pisan Ratu Agung Putri. Asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan ring pondok. Doning sabeh-sabeh wastu nyerot Palungguh Cokor Déwa sané wau. Itu masih aksamayang lalu. Dadi, sangga gelah lakar nandang déwékan to, mapan ajerih di kayun gelah. Terus belik itu lumut liu, ujan-ujan, pang sing déwékan to. Iya. Ratu Agung. Kéwanten ampurayang pisan. Doning asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan. Kaon pisan. Dong gumanti ring jagat Palungguh Cokor Déwa. Sing ada buku gitu, nang ayo. Yén tiang nguntunin kemelahan buat keamanan ini, yén sing pelih bener lah ngatur. Belum gumanti nantang. Ratu Agung Putri. Yéning iriki ring pondok, nika gumanti wantah geginan titiang, Ratu Déwa. Ini suba niki. Oh, nak sayang gelah ngantenang buat keamanan itu. Di bunga putih, mapundung tu putih. Gumanti patut pisan. Ibarat masih mapundung, perlu. Ada bunga putih gading. Ngedeng kembang lah sayang gelah. Tuana, sayang gelah tu udah ada. Rasa sebet ya mirip kenah itu. Dados Palungguh Cokor Déwa ngenika sapunika. Yén rasa yang gelah sing itu, no. Inggih. Rasa jangjang-janggal pejalan iya ni. Duaning rumasa ring padéwékan. Tuna gopoh, tuna arta, tetep mawinan. Lek mamancing lakar ngisep isané bunga, do. Ratu Déwa Agung. Yuki madaging sakadi runtuh pawikanang Palungguh Cokor Déwa. Indayang naler Palungguh Cokor Déwa ngaku. Ipun sekar. Sarin ipun sampun gumanti mentik. Meled pisan gumanti manah ipun sekar. Mangda prasida tamu lilingan ngisep sarin ipun sekar. Sekarang itu lho. Sané putih gading baosang Palungguh Cokor Déwa sané wau. Mula gumanti meled dari ke dia. Untuk liling lho. Dados benar pisan ipun tamu lilingan. Benar. Inggih, ingkang sahasa ipun ngisep sarin ipun sekar, dados drika manten nekemi. Sujatiné tut gumanti lakar pang nah ngisep sarin ipun bunga, tuana mirip nek ilu, nek ilu. Yén tiang punika kantos néngél sarin sekaré, dados nénten dados. Mawali gumanti bebaosan sané wau. Risampuné wénten runtuh wecanan Palungguh Cokor Déwa sapunika ring sikian titiang. Duaning titiang wantah wong dusun, nambet titiang kalangkung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa nguripang baosan sapunika ring sikian titiang. Sebelah nyén. Ajak raos luh buka kéto. Pokokné sing penting, urip lo suba ngelah dadi lo. Urip bagus mungkin ayan gelah. Sugihan kén gelah mawinan luh raos buka kéto kén ayan. Ah, nénten. Boya sapunika Ratu Bagus. Kawiaktiang. Titiang naler gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten duaning rumasa ring nambet titiang kalangkung. Menawi tekayun Palungguh Cokor Déwa nuénang sareng katambetan titiang. Duaning ajerih manah titiang. Pang luh gumantiné sujatiné nawang kéngkén sujatiné ada segala ninggal panggilan. Luh. Ini rasa yang bilang. Rasa asli lah sing tangan penderekan luh. Rasa yang kehatiban luh. Ini dadi yang ulah-ulah. Sing luh kelawan ing lah. Mati cara batu bulan luh. Situ luh. Sara ledang Palungguh Cokor Déwa gumanti lungsur titiang pisan. Titiang gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Titiang ngiringang gumanti kayun Palungguh Cokor Déwa. Kan, luh? Gumanti patuh. Nah, yén luh gumanti wis. Sara raos luh. Dadi luh mukti. Nyinggayang sapunapi? Dados iriki kekeniang titiang Palungguh Cokor Déwa. Sué sampun Palungguh Cokor Déwa madilah saking. Saja maka paman. Gumanti mekon. Gelah ninggal madan puriné kuala. Dadi di ponokné gumantiné rasa liang kayun gelah mawinan gelah tusing yén pada lakon tulak wali men. Tunggiang adi paman ngantos neked dadi pondok. Mangkin, mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung Putra. Rauhé titiang iriki wantah kasuksara antuk Ida Déwagung. Sangkaning Yaji ngutus déwék paman. Duaning sampun sué nénten wénten matulak wali ring puri, sané mangkin titiang kasuksara mendak Palungguh Cokor Déwa sakémawon. Inggih, Paman. Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ring jagat Pejarakan, duaning Ida Déwagung Lingsir sampun nyantos iriki. Néné malu, dong Yaji suba ada di Pejarakan kéto. Terus mawinan paman kutus, nangkin anggan gelah. Nah, ya kéto. Wis semuanya. Mangda ke Pejarakan. Sini, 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 Ratu Déwagung Lingsir. Duaning Ida Lingsir suba ada di Pejarakan, wala di jejeh. Isiang sengit. Nah, ben pidan ja. Disubané usan ke Pejarakan, pasti ke gelah lakar mai ke pondok do. Ratu Déwagung. Duaning gumanti kadi asapunika gumanti wicara. Durusang Palungguh Cokor Déwa mangkin mamargi. Kéwanten élingang pisan. Sapunapi runtuh baos Palungguh Cokor Déwa wau ring sikian. Titiang nyantos pangrauh Palungguh Cokor Déwa. Dengan semuanya itu masih dengan luh gumanti lakar madua parut kenangan gelah. Itu, dengan Pejarakan. Ada samatan sangin. Kedi bapu ya, nah. Bang, yang titiang malih kita matur. Iki tuh. Paman. Ya, masih ngalam. Sudah ke jantos tuh. Lalu, ya, ya. Tenang dulu. Yo. Kéto nyang benya bakal ngaraos kabéh kayu. Sakéwala. Pang sing cara raosé uluh ring lupa, tanduh ring awan. Yén sujatiné padéwékan Ayuné ada dini di tetamanan tur maning asri pesan. Nang matur kapining beja. Sadurungnyané ledangang titiang matur, yéning nénten iwang antuk titiang, Gusti gumanti pangabih linggih ring puri. Nah, bener Ki Arya Bang pepatih di kauripan. Inggih. Titiang gumanti wantah miluh pudak. Wénten titiang ring padukuhan Pandan Wangi. Dong adan Ayuné luh pudak. Gumanti patut pisan. Ada dini di padukuhan Pandan Wangi. Gumanti patut. Nah, ini Yu. Inggih. Rasa-rasa makelo aja Dwagung Putra, iringang pendagan luh di padukuhan. Né jani rasa bedak bener, dot bener kali deh, yéh, kamu ke padukuhan. Yéning kadi asapunika pisaran kayun Gusti. Né mangkin titiang gumanti pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa simpang ring pondok titiang. Wénten aleran titiang, wénten aleran titiang ring pondok. Ngiring. Bang beneh, masih beneh nang ngeték. Mesuang munyi nang buku kapining jero dukuh. Gumanti patut pisan. Durus lumargi. Kéwala kéné, Yu. Inggih. Apan tumbén beneh mai sing nawang urung. Ayu patut malunan, beneh durin untuk perjalanan Yu. Purun titiang. Inggih. Yéning asapunika. Udah sari ya. Malah hangat jai bakal majangkut ajak Dwagung Wake di kauripan. Nén malu dah. Ah, cuy. Gusti. Ampurayang titiang nggih, Gusti. Malah gumanti manah titiang pacang mataken ring linggih Gusti. Tanpa sangkan, tanpa naen gumanti Gusti mayang-mayang titiang kadi wau. Indayang kayun Gusti. Nembé gumanti titiang prasida kapanggih ring anggan Gusti. Wicara napi tan wénten titiang ngiringang Gusti. Tumuli dados sasapuniki pamargin Gustiné ring sikian titiang. Napi wan titiang, Gusti? Inggih. Tumbén Nyai kacunduk ajak I Arya Bang. Gumanti patut. Marasa nyisik bulu, dija mirip pelihé. Gumanti patut. Ini nah. Pelih Nyainé bas kaliwat. Bani Nyai langgana, pak Nyai ajak Dwagung Putra. Nyai tusing nawang. Dwagung Putra di kauripan mula kal jatuh karma wake, kal jangkep awake, ngajak Gusti Wake ditu di pejalakan dalam. Dong élah, élah, pun Nyai nyilukang layah tanpa tulang, béh sing nawang pelih. Béh. Wau nuti kamanah antuk titiang. Wit sangkaning titiang bakti ring linggih Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra naler suéca ring padéwékan titiang. Nika kawainang Pak Gusti Bramantya ring paukudan titiang sapunika. Gusti. Bas banget gumanti Gusti ngulurin kayun Gusti. Mangda prasida jangkep Ida Dwagung Putra ngiringang putri pajarakané, indayang kayun Gusti. Yéning jangkep alaki rabi, nénten kadurin antuk salulut asih, napi pacang panadosné, Gusti? Inggih. Bas kaliwat subaktin ini, apan Ida Dwagung Putra kaliwat suéca kéto. Guman. Nah, né ané jani, suécan wake, rasané. Bang, nyai nawang nyén ja sujati Arya Bang. Né, ada panjenengan wakéné. Semedi Bang, mula bakal majuk jiwa Prambanan nyai. Nu angkihan nyai né klebit-klebit begini. Jani suba tanana, Bang nyai nawang, nyén sujati Arya Bang, né petana nyai. Nyai Sasmita. Jeg kecogang mai jeg lebut di Arya Bang. Mati buin besik, ané mula lakar nanakin kéngkén keneh Arya Bang. Kéwala waké kondén parama suka. Sakondén waké ngidang mesikang pajalakan lawan kau. Dadi tumbén suung kéné di pondok. I bapa sing ada, i mak masih sing ada. Né pasti suba i bapa jak i mak di tegalé, paling melah di tegalé jani bakal nangis. Adi kéné mau kena kéngkés. Inget-inget ragané, Mak. Mak, apa kudiang jani apa? Apa tulungin, Mak? Yang sing pelih ban bapa Narka. Pun awak ngok luhé. Né suba ané madan Wisya Cemeti Bang. Wisya Cemeti Bang. Mana jani kudiang. Bapa pedas nawang nyén ngelah wisya néné. Pelan isi. Arya Bang cai. Yén i duané sing tan ruh tekén kabisan. Sing tan ruh tekén pegawén ciné dini di guminé. Kuala. Lacuran déwék ciné, di nyarangané cai nyilem kuan ciné, kéwala tulun ciné ngenah buka kabéh. Ah, sing balu, sing kabisan ciné jani, antos. Isi lalu moké. Barengin bapa ngrastiti, pang Tiang énggal, oké pantes inget. Mugi riwastu énggal, moh. Bangun, bangun, Luh. Bangun, Luh. Isi malu, Luh. Makelo. Inget lueng suba Luh bapa lega. Lan jani ngrastiti pang prasida buin mawali bayun Luh. Dumoda dadi malénan pesan semitan bapané. Matire bapa ningalin tiang. Sing suud-suud tiang ngénang bapa sakit ati, Pa. Oh. Dadi saja malénan tumbén jani semen bapané kéné. Ada apa sujatiné, Ko? Nang tengah bapa nyago kapining tiang itu masih gini mau tiang. Mirib. Mirib suba madan panomaya. Tuduh Widi bapa pang prasida nyambatang Luh. Réhni. Luh suba prasida nawang ané madan beneh kelawan pelih, panes kelawan pelih. To mawinan bapa bakal nyambatang kénkén sujatiné unduk pamuputang Luh. Luh sing ada lén. Sing pianak ban bapa ngrubaka pangkatang Luh. Buka carita. Oh. Adi tumbén bapa nyapa buka kéné. Anak pagalang-galangan bapa ngraos kapining tiang, kita masih kapining tiang. Tenang raos bapa nika. Yén tiang sing pianak bapa, nyén gumanti reraman tiang nika. Luh, sing ada lén, Luh kuat. Kasinatriang dapura. Ampura. Sué titiang ngembang angan Palungguh Cokor I Déwa. Sué kadi titiang nyineb anggo dué. Tetujon titiang. Mangda sida Palungguh Cokor Déwa kantun maurip, kantun mangkin nika gumanti tetujon titiang. Yén tiang moné rasa tulus saja sayang bapané, baktin bapané kapining tiang. Sujatiné kénkén pariunukan. Sapuniki indiké Ratu. Sané dumun wénten runtuh pawecanan ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangdané titiang nyingidang angan Palungguh Cokor Déwa saking puri. Mangda kantun Palungguh Cokor I Déwa. Bakti amané sing sida bakal. Kémaon, sadurung titiang mapamit saking puri wénten paicanipun Palungguh Cokor I Déwa. Boya wénten sios wantah murdan Beruk sakti utawi tekep beruk sakti. Nika damel titiang, pundut titiang anggén dumadak. Puniki sampun paicanipun. Yén ten niki, gumanti anggén titiang ngemit anggan Palungguh Cokor Déwa, majanten nénten prasida antuk titiang ngemit Palungguh Cokor Déwa. Pundut, pundut puniki pusaka duwé. Suksma gelah pisan, Paman. Sané mangkin ngiring masanekan dumun ring pondok. Irika malih mapawilangan sampun api, pamarginé kapungkuran iring. Pinang sampun lesu. Yang sing kulit gelah punya. Inggih. Tumben yang gelah. Aduh, ini di pejalanan. Ring, ring, aturan pamargi, ring. Gitu kan, sambil menginap, ring, para, penjara. Terus, Gegean, gegean. Ni Agung, tiang apa calon kurenan Ni Agung, eh? Iya. Calon ketemu, calon. Nanti, nanti, timun. Ini dados sing kunci manten. Kacau, jadi. Yang raos. Tiang sampun putri mriki ring puri Pejarakan. Pejarakan? Ada yang beli? Terus nang murah. Apa sih, simpang ini di Pejarakan? Oh, yang tadi nang bagus. Men, itu ini. Iya, dari Pinjeman. Ruang. Iya. Ya, aku nggak kesana, soalnya. Wangi mula bagus, tapi lo pasti ngejegeg, Adi. Ayo. Kemudian ngejek ngeboh-ngebohan kene ya. Sentrak. Kang Gede. Sentrak. Sentrak. Main lalu. Tapi, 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 niki ampun ngecek. Niki. Kita orang rumah kasur. Adi gitu. Ngone gede nih, menyot apa, Buk? Eh, ya, Gung, Paman, ya, stop model tiang cara lesu. Jangan, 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 celempung, apa, ya? Ya, itu bodi cara lesu, dijamin sing celempung. Oh, yang saja. Puniki saged sampun bacang. Anggan déwané. Di depan kepanggihan. Tembusan dadi orang ketaton, iki jati itu. Ya, Gung, sampun calon tetagon titiang. Sebenarnya itu. Tiosan ki meni rerehé. Mending di Déwa pang sida nawang. Sujatiné di suba ngelah tetagon yén tebilangé. Iya, monggo tetagon. Mangkin nuwun, ya, Gung. Mangkin nuwun. Saya yang berusaha, Bu. usaha kita nih. Ya bagus ini, Beli Agung. Dados yang gendingin ya, Pak. Sama, napi malih? Kita pamit ya. Kalau Palungguh Déwa kan sampun madué tetangga. Yang niki kumandi ambil Palungguh Déwa kan playboy. Ini mau teman-teman. Oh, kan tenang, tenang. Lagi jangan. Saya ada tenang. Guna kalau. Nyablok sih. Nyablok sih. Ya, Dong. Udah beli sayang. Sakena beli baju. Tiang mendoakan apang beli banyak uang, ingetang beli tresna butuh materi. Meli skincare, sing nyandang 5 tali. Baik. Waduh, waduh. Ini gedému? Ya. Nah, ini dua gedé. Tenang adi sayang, beli pasti berjuang. Untuk kamu sayang. Inget sapa asarnya? Ya, tenang adi sayang, beli lakar buktikan. Untuk kamu sayang, hujan badai kulalui. Beli berjanji, ngaé adi happy. Mayasin adi, pang nyak cara memedi. Adi memedi. Memedi, nggak tahu memedi ya? Memedi, memikat, menarik, diadi. Iya, salah. Kan pacang kawin suntik kan, ya, sini. Ada paman, mana paman bangkung, lah. Saya bangkung, céléng. Ya, dong. Jadi? Meli keripik, meli kedondong. Artinya? Mik kok dong. Ada meja bawah. Hari tan mari paraning rumah. Yén nak lem ngalih nak muani, luh miskin kincang. Ané antas nak muani, kumati rereh nak luh. Dados laksana kéto. Élingang aji kayun Palungguh Cokor Déwa sapunapi. Nah, tang niki kuasané gegodané niki ring margi. Mangkin kagak kayun yasa. Ampura yang yen. Nah, duaning suku kemanten ngelah tetagon, mirip Déwa Panawan, kan ada pewayangané. Apa sih ya? Ini jangan tetagon beli, ini dole-dole, kayak saksian, saksian. Ini tetagon Ida Dwagung. Ih, muncul cegek. Ini ada, ada beli, ini ada. Makanan sentral, kagak. Weh, cok, saya beli. Pasti ada nama. Ini ada Déwa Déwa kemanten. Nilo. Nah. Sing saget bikin Déwa presiden nyaihin. Ini lho budak, lengkap itu mesti ke beli. Nggih, yen ngeten urusan ya tuh. Yang lungsur pamit yen ngeten. Wadah. Nggih, teken api Beli Agung, mari sareng-sareng. Yang lungsur pamit Beli Agung nggih. Nggih. Terus Beli Agung. Ini apa sih? Tetagon Palungguh Cokor Déwa. Saget ada dini, lho. Yang pisan sekian titiang. Titiang kumandi ngeteguri lampah Palungguh Cokor Déwa. Wih, kira betul lampah. Lah. Terus, terus. Ini belum latihan. Sedang becik kok. Nah, kuala, nah, ada kan ada gelah di pejarakan. Melen pang sida nawang kéngkén pewayangan lo. Suba ja serahang. Sing ada. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Luh Kuda. Cek Luh Kuda. Tiang Luh Kuda. Luh Kuda. Kuda. Loh, tiang Luh Kuda. Iya, makejang aku Luh Kuda. Saya tadi patuh gini ya. Tadi dua ada Luh Kuda, nah. Luh Kuda kuda. Gini nah. Sujatiné nyén Luh Kuda sujatiné. Nah, jadi gitu. Oh iya. Ada, ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Kuda? Titiang Luh Kuda. Titiang, Beli Agung, titiang Luh Kuda. Wih, padahal cang bingung, Beli. Agung, yan sapuniki parindikané, Supira titiang matur niki. Ini becik matur ring Ida, ipun Palungguh Cokor Déwa sané niki ring pejarakan. Nah, cocok dengan yén suba ané gumanti mijilan sinah pasti ka nawang nyén sujatiné kan. Nah, jangan kita dalam Inggih, inggih, lurus, lurus. Dados titiang prasangga ngedun ibu, titiang, titiang tan uning, sira pijatian iki wénten. Ngaku ipun Luh Kuda, taler ipun Luh Kuda. Sumarma titiang, suaranya. Menawi ibu sida ngélingang, sida cenah kadi ibu sida kéné. Bingung, bingung, bingung. Cang bingung. Dadi di pelangané jani témbakan ibu. Sing kena masih ban ibu ngingetin. Niki baka sujatiné Luh Kuda. Kéwala kéné. Déwa Sumuni. Apan ada pusaka né mautama, né linggihang ibu, ditu di merajan agung. Kawigunané sing ada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas I Déwa, yén mulus tuah patut, sida kadadian. Jani kéné. Ulengang kayun I Déwa. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, apan tepaica né mautama, né pundut ibu uli puri Dapura. Jalan tedunang né jani. Cihnayang kéngkén kawigunané, pang sida ja nepasin wicarané buka jani. Dumugi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Sida antuk titiang. Dua benar. Barang-barang rasa Belilah kartu. Kéné, udah. Rasa kangen anak bupati. Dong tekaning teka dini dadi ketutup. Malih wénten pangabih. Ya, sampun wénten iriki ring pejarakan. Kita mawinan wénten titiang iriki. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang, Ratu. Lédangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli riki ring purin titiang. Sané mangkin napi men pacang baosang malih? Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pejarakan. Ngiring sareng-sareng Nepasin wicarané kadi mangkin, nganinin purin titiang riki ring pejalanan. Adi, sing madaya anak ibu. Rug jagat Depura. Kéwala kaden. Sakéwanten pinunas titiang ring anggan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin. Ledang pisan. Paman, beli, sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahinané mangkin suécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Tuh, suba. Pangandikané mangkin rasa bakti. Ngiring jantenang sang sapasira pinaka duratmaka. Makenapa sang paman ninggalin gelah? Paman sang ninggalin gelah. Pinaka sida tangkil ring awan. Putran gelah, I Cening Ayu, paman kija? Inggih. Mana jani putran gelah kija, Cening Ayu? Ibuné Barbie mai ka pajalanan sing sangkaning kayuné ibuné. Sangkaning kayuné. Kemana aku tinggal? Ibu mangkin minta pengantin. Mangda prasida tinggal sikian titiang. Dan ibu dados rabi jejarahan di pajalanan. Apa tepung piper sing ada kaya ibu nak rabi mai. Sakéwalané jani kéné. Mumpung sakit kayun ibu nak kaliwat. Ibu lakar matakon ka pinak semeton I Déwa Tikus. Putran ibu. Jalan buktiang jang makejang. Pamekas Cening Ayu. Uling maremas I Déwa uli sajeroning garban ibu. Ibu sing taén nuturin anaké buka I Déwané jelék-jelék. Né jani melahang I Déwa matur kapining ibu. Tur maning suba jali buktiang nyaksiang dé jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah. Paman Agung, Ibu. Semeton kapining Ida. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin Ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajén I Déwa ngeléak, nah? I Paman Agung, Ibu. Éngkén, nyak masem. Nyajang sana. Liak-liak cara lipi gadang pampunan ibané, oh. Madarsana waké ngidih kapining iba. Pang sida ja ngorin putran-putran gelahé rahayu, dong né kéné-kéné bang iba mapelajaran. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba matrongos. Dong, getih wakéné, sedot iba, kanti waké berat. Wah. Eh, legu. Iwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing nginget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekané teka, dong musuh iba. Dados Palungguh Cokor Déwa mengah piduka ring sikian titiang. Éling Palungguh Cokor Déwa punapi ngandika diri. Paman, Paman Arya Bang, né jani putran-putran gelahé upapira kéngkén jén. Pang bisa, ia makedah madarsana di jagaté apa kabisan pamané, to nyén ajaib, kénten Palungguh Cokor Déwa, kénten. Béh, memonoh iba, eh. Ah, bisa ngeléak dong ngeléak, lakar ajaib iba pianak wakéné, ya. Nirdon pocol waké. Pang sida pajarakané melah luung. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai sareng kelambang. Mai nebak, temu nebak, paman iba ngamah. Sing madaya waké nang amatra kepel. Ayo, Pak. Pamrih sukaning awak kang ngitung laraning wong lén. Sukané telah kadi rasa pang cai nampedang, kuala ingetang. Duka lara pati, buka bakal nyantos déwék cainé, ingetang santun. Nah, dia tuh lantang, waduh, barang-barang memarangan, juang tegak penyut, juang. Woi, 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 woi. Lah, juang. Aku juang, aku ni apa? Dong tekaning teko dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah juari. Ruh jagat pepurune mula sangkaning cai lahekané. Ipun pinaka manggalaning uta, dosané riyin, Mako. Ampun, yang sekian titiang. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepak siku-siku ring jarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibuné. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin kemudian titiang mriki pacang dakinan liman titiang. Wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi asapuniki sampun bikas pun. Titiang niki trima. Cutet paman. Gelah kita nak buka paman. Keneh paman ngudiang jelema nini. Keneh ngamatiang. Keneh ngelalungin. Lautang, lautang. Wah. Kuwi dasar cai malaksana ci sing bisa. Né, né madan pala karma. Audang ris pajalan cai né jani. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini ci majuang. Hei, hei, hei. Rikone daging, bagong daging, bodoh. Hei. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini apa diksa apa cipol tadi? Wah. Ngelah, ngelah, ngelah. Yang daging lalu. Jelé kanggo mawé, alu kanggo. Baik, para penonton, pencerah seni yang berbahagia, demikian.